ойла йиний ахь охьа а хаьнна, хӀей, сайша? Со хьанна эшур ю 10 шо дӀадаьлча? Хьол хаза берш хьабогӀур ма бу, кегий ма бу хьалакхуьуш. Хьо хьанна эшур ю? Хьан мышление современный ю? Хьуна моьтту, вай европейцех тардаьлча, гӀазкхех тардаьлча, вайх нах хир ду. Вай животныш хир ю хьуна. Вайн дезарг хӀун хир ду хаьий хьуна? Вайн дегӀан там барий, яар, ахча даккхар. Всё! Дуьненан тӀехь кхин хӀума вайн дезар валлахӀи ма дац. Иза декъазваьлла стаге некъ бу хьуна. Декъазваьлла стаге некъ. Ахча ма даккха ца боху вай. Болх, тека ма де ца боху вай. Делахь хьайн сий духкуш, Далла хьарам дина хӀуманца хӀунда доккху хьайн ахча? ХӀун пайда бу хьуна цунах? Ахча тахана ду, кхана дац, амма сий иза лаьттара долуш ду. Хьо велча а, хьо елча а. ЛадугӀу, сайша, АллахӀора сайна дезаш долу дика хьуна деза а дезаш, хьуна дика хир дацара аьлла дийцаш ма до аса хӀара. ХӀун дийр дара те оцу хьан дагад тхо кхача, хьан дагад муха кхочур дара, хӀун эр дара? ВорхӀ стигалахь лакхера охьадоссийна АллахӀ аяташ хьан дагад дазлуш ца хилча, муьлхха а шен хьокъехь аьлла АллахӀ Дала: «لو أنزلنا القرآن», боху цо. ХӀара Къуръан оха лаьмнаш тӀехь доьсина, лаьмнаш лотталур ма дацара, херцар ма дара иш, боху-кх. Лаьмнаш херцаш хилча, хьан дагад и аяташ доьшуш, хьан дага сом ца даларх цецваьлла-кх со. Хьан дог сом ца даларх. Аллаху акбар, ма доккха хӀума ду-кх иза. يهدي الله من يشاء. АллахӀ ву-кх шена лууш верг нийсош верг. Ма цецваьлла, хӀун ди, муха кхочур дара тхо хьан дагад? Я АллахӀ. Я АллахӀ, ма доккха хӀума ду-кх иза. АллахӀ къинхетам бойла-кх, вежарий. Аш оскорблять ма бийлаш. Царах водерг ма аьллаш, цаьрца нийса пхьар мотт ма бийцалаш. Вай сий ду шуна. Вай сий ду шуна. Аш тахана мел вон белахь, кхана нийсбала тарло шуна иш. ВаллахӀи, дохко бовла тарло. АллахӀа дохко бохийла иш. АллахӀ нийсбойла иш. Цундела вон хӀума дерг хӀума аьллаш. Иш дохко бевлча, Дала Элчано, Ибн Дауд хьадийцина хьадис ду-кх хӀара. Церан сакхташ гучу дага ма дайталаш цара, царна лелийна церан сакхташ дага ма дайталаш, дуккхий къинойх къа ду шуна иш. Я церан сакхташ гучудаккха ма долалелаш. Иш нийслур бу шуна, вай сатуьйсу шуна, вай царна доӀанаш дийр ду шуна. ДоӀанаш де царна, царна доӀанаш де, иш нийсбалар дезаш, вай йижарий бу шуна иш. Иш дӀатаса мегар бац шуна. ВаллахӀи, бац. Галбевлла нийслур бу. АллахӀ реза хуьлда шуна ладогӀарна. АллахӀ нийсбойла иш, АллахӀ къинхетам бойла царах. АллахӀ гечдойла церан къиношна. Иштта АллахӀа нийсбойла вай, АллахӀа вай къиношна гечдойла, вежарий.